au prophète, le pasteur, l'apôtre qui m'a donné cette chance, et le collège des pasteurs qui m'acceptent, et vous tous aussi mes frères qui m'ont accepté. Acclamons l'Éternel. Je ne serai pas long parce que Dieu a fait déjà grand chose au travers les témoignages. C'est une connexion avec le message que j'ai à donner aujourd'hui. Bale bana témoigner asubuhi ya leo. Bamene bapeleka umboni kuseni kwa lelo. Bananzia po bakwanza. Baambirapo boyamba. Kuleta message ya siku ya leo. Kupeleka message ya siku ya lelo. Mimi nakuya sasa. Inenabwera manje. Kurenforcer. Kuzindikisa. Ile attitude yao. Iyo attitude yapena umboni wao. Hallelujah. Amen. Pakuingia mu crossover. Pakungena mu crossover. Tulitumikisha Isaia. Na sensa buku ya Isaiah. Kule tuliona promesse ya watoto ya Mungu. Kwa maana tunaona ma promises ya bana ba Mulungu. Mungu anawaambia mwende. Mulungu awauza kutiendani. Mutambuke. Krosani. Mukekie mulandi yenu. Mungeni mu promised land. Mukekalemo. Mukankalemo. Mais il est arrivé que koma inafika hiyo barikutana na bagabaoniti achakuchi wanakumana na magabaoniti na maprincipe yote le Mungu aliwapatia malamulo yonse Mulungu anabapasa abakufikie sebana fikirize ma principles yonse na bakuikale selon volonté ya Mungu sebana nkale kongana na kufuna kwa Mulungu. Mais siku ya leo koma siku ya lelo napenda kukwambia nifuna nikuuzeni njoo ushimame kuti muimirire uleve bravoure yako amulangize mpamvu zanu courage yanu. Hallelujah. Amen. Napenda uleve bravoure yako. Nifuna mulangize courage yanu. I produire ma œuvre. I passe zipaso. Il est allé ta ma fruit. Zamene zale tazipaso zambiri. Dieu a déjà fait sa part. Mulungu asebenza kundala mbari yake. Dieu a révélé sa pensée pour cette année. Mulungu anasta review maganizo yake chukwa cha ino ye. Il a révélé à son serviteur. Analangiza kuli kapolo wake. Ndiye la part de Dieu. Akumbari kwa Mulungu. La part du serviteur de Dieu. Mbari ya kapolo wa Mulungu. Il a déclaré. Kapolo wa Mulungu anasta declare. Anasta prophétie. Anasta prophesy. Il a tout fait. Tout ce que Dieu lui a donné. Et moi et toi, nous avions entendu ça. Comment avons-nous reçu ces histoires? Comment avons-nous reçu cette prophétie? Cette déclaration. Comment est-ce que nous l'avons reçu ça? De la manière dont tu as reçu ça. Et c'est de la manière où que tu auras fait quelque chose pour lever le bravoure. Non, et tenir, récupérer ce qui t'appartient. Tu vas lever le bravoure pour détruire l'empire des Perses et percer. Alléluia. Amen. C'est pourquoi that's why le thème d'aujourd'hui, je l'ai intitulé lever son bravoure show your courage pour récupérer les tiens. To take what belongs to you. Alléluia. Show your courage to take what belongs to you. Lever bravoure yako. Show your courage. Et récupérer ce qui est à toi. And take what belongs to you. Dieu a déjà déclaré sous son serviteur. Dieu t'a donné toutes les opportunités. Dieu t'a donné tout ce qu'il faut. Son serviteur l'a fait aussi. Il s'est donné corps et âme. Il a jeûné. Il a prié. Il a percé le mystère de Dieu. Et il a écouté la parole de Dieu. Et il a délivré. Et ce qui reste maintenant, c'est moi et toi d'élever notre bravoure et récupérer ce qui est à nous. Ce que Dieu a libéré. Alléluia. Amen. Mungu anishafanya pari yake. Mulungu asebenza kundala mbari yake.
ana revele kwa mtumishi wake. Basitarivye kuri kapolo wake. Na mtumishi anafanya pari yake. Kapolo wake ashitambari yake na Eve. Anaingia maombi. Angena mkatika mapempero. Anafunga. Bangena mkatika fasting. Na anajiachilia. Na kuzimmasula beka. Anaingia mu misteri ya Mungu. Bangena mu ministry ya Mulungu. Anashikia pense ya Mungu. Bamvera maganizo ya Mulungu. Anakupatia yo shileo. Batipasa iselelo maganizo ya Mulungu ayo. Na wakati unaishikia. Pamene tamvera. Panakuya gap mwa munene. Pankala gap ya ikulu. Pale anasema. Pamene bakamba kapolo wake. Bitafanisika. Na pane zashtika. Na ile gap pale inabakia. Na iyo gap pamene ya salia. Ile espace inabakia. Iyo space ya salapo. Haina espace ya pastor. Si space ya babusa. Ana espace ya Mungu. Si space ya Mulungu. Ni espace yako. Koma ni space ya nuyo. Ndio mutamule weye. Imwe na ine. Unapasha kushimama. Ufanika kuimirira. Avec l'aide du Saint-Esprit. Na mpamvu za muzimu avec yera. la parole de Dieu. Na mawa Mulungu. Avec cette assurance. Na yo assurance. Cette conviction. Na yo conviction. Na ushimame. Na uimirire. Pour accueillir. Kuti utenge. Pour tenir. Kuti ugwire. Pour ravir. Kuti upoke. Pour récupérer. Kuti utenge. Ce qui est à toi. Zamene zirizano. Aujourd'hui, lelo, c'est ta santé. Ni eothiano. C'est la maternité. Ni kubala kwano. C'est le travail. Ni nchito. C'est ton habilité mentale. Ni ability, mental ability. C'est ton habilité physique. Ni physical ability. C'est la persécution. Ni persecution. Mais tu veux sortir de tout ça. Koma mfunika kuchoka mzonse zozo baba. Et tu veux acquérir ce qui est à toi. Mutengeza menezi yena nkala zano. Réjouir. Kunkala okondwera. Parce que Dieu nous a appelés. Kwa Mulungu anatiitana. Selon Jérémie 29:11. Kukonkana Jeremiah chapter 29 verse 11. Dans la prospérité. À jouir dans la prospérité. Akutikala okondwera mu prosperity. Dans la paix. Na mtendere. Avec la bonne santé. Na eothi ya bwino. Mais ce que Dieu nous a dit koma zamene Mulungu anatiuza n'est pas ce que nous vivons aujourd'hui. Si zamene tiona siku ya lelo. Pourquoi? Chifuko cha chani. Parce que de notre côté, kwa kumukati mwatu, nous, ise, pas Dieu, osati Mulungu, non le pasteur, osati wabusa, non l'église, osati mupingo, moi, imwe, toi, imwe, nous tous, ise tonse, nous avons dévié. Tinachoka munjira. Lisons la Bible de Dieu. Zabelenga mawa Mulungu. Samuel 23, 2 Samuel chapter 23, verset 14, verse 14, kufika pa 16. Kufika pa verse 14 up to 16. 2 Samuel 23, 2 Samuel chapter 23, verset 14, kufika pa 16. Verse 14 up to 16. 2 Samuel chapter 23 from verse 14 up to 16, Bible read. David was then in the stronghold, and the garrison of the Philistine was then in Bethlehem. Verse 15, and David said with longing, oh, that someone would give me a drink of the water from the well of Bethlehem, which is by the gate. Verse 16. So the 3 mighty men broke through the camp of the Philistines, drew water from the well of Bethlehem that was by the gate, and took it and brought it to David. Nevertheless, he would not drink it, but poured it out to the Lord. Amen. Shall we clap for Jesus Christ? Zaomba kwa manja msina la Yesu Kristo. Tunasikia histoire ya David. Tamvera story ya David. Alikuwa na bantu bake bavaya nkomba ba 33. Enze na bantu bake bankondo bali 33. Na alipenda anafuna mwile temps
Sauli kona mukimbisha. Muri ntau Saulo enza kumupirikisha. Anamuteswa. Anamuvutisa. Anatafuta lufu lwake. Afuna imfa ya David. Alikuya andori ya mukini yake. Enze panja pa ziko lake. Mule mukini yake alikuwa ni Bethlehem. Iyo ziko lake enze ni Bethlehem. Aliipenda sana. Anaikonda maningi. Mekula alikuwa anakimbia na fuchama kote. Kwa menenze kubisira na kutamangi na kubisama. Alifika saa moja. Anafika ntauzina. Anaona Bethlehem. Aona Bethlehem. Anasikia amu ya kuna mai ya mwile Anamvera chilaka cha kuma manzi ya mu Bethlehem mo. Anasema akamba kuti nani ni ndani ataniwezesha kunywa ile mai. Azani tandiza kuti ni kamwe manzi umo. Nani ni ndani ataniwezesha kunwa mai. Azani tandiza kuti ni kwanise kuma manzi ya mu citerne ya Bethlehem. Ya mu container ya Bethlehem. Na kule ku citerne na iyo container kulikuya ba Filistin. Akapena yo drum kwenye kuma Filistanzi. Barisha kufunga. Wanavala. Il n'y avait pas moyen moi utoke enda fike kule. Kwenye njira kuti achoke akafike uko. Mais il avait le désir. Koma nze na desire. Ya kunwa mai. Ya kuma manzi. Est-ce que tu as le désir ya kubeba kilo kunatafuta? Mwati muli na desire otenga chamene mufunisisa. Il faut avoir le désir. Il faut nikongala na desire. Ya kurécupérer. Yotenga. Kilo nakuwa nakyo lazima. Chamene mufuna mkatika mtima wano. Ce qui est à toi. Chamene chiri chano. Ce qui est plus important. Chiri chapu na maningi. Pour ta croissance. Kukula kwano. Toute ton puissance, épanouissement. Kuti mwende pasogolo kwano. Pour ton élévation. Kuti munyamuriwe. Tu as ce désir. Mulina yo desire. Il faut créer ça. Mufanika kushita create yo desire. Et c'est David avait créé ce désir. Diponso David anasta create yo desire yo. Il a déclaré ça. Diponso anaista declare. Mais quand il a déclaré, parmi ces soldats, il y en a eu 3 qui ont levé leur bravoure, qui ont mis leur vie en danger, qui ont dit, quel que soit leur nombre, force yabo, puissance yabo, nous allons percer. Et ils ont percé. Ils ont pris l'eau. Ils ont puisé l'eau. Et ils ont ramené à David. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tu es pourchassé. Tu es combattu. Tu as des sérieux problèmes. Mais manifeste le désir. Manifeste le désir d'acquérir ce qui est à toi. Manifeste le désir d'avoir la paix. Manifeste le désir de grandir dans la foi. Manifeste le désir de servir Dieu. Et quand tu vas manifester, le brave qui va se lever, le brave, c'est le Saint-Esprit qui va percer et qui va te donner ce que tu cherches. Alléluia. Amen. Kama unatafuta kintu, ngati mufunisa chintu, manifeste désir. Show your desire. Manifeste désir. Mina tafuta mtoto aweze masomo. Langiza desire kuti nifuna mwana apase skulu. Mina tafuta nizale. Nifuna nipape nikale na mwana. Mina tafuta nipate kazi. Nifuna nilandire nchito. Na tafuta nikomee muimani. Nifuna nikule mchikulupiriro. Na tafuta maisha yangu isibadilike. Nifuna life yanga ichinje. Mina tafuta changement. Nifuna change ionekere. Napenda munyumba yangu mkuye amani. Nifuna munyumba mkale mtendere. Napenda mundoa yangu mkuye salama. Mchikoche mkale mtendere. Napenda batoto yangu baishe masomo. Wana banga basirize maskulu. Manifeste le you have to show that desire. Quand tu vas manifester ce désir, le brave, celui qui est notre ami, celui qui est avec nous, notre consolateur, notre ami inséparable, le Saint-Esprit, il s'élèvera et il ira chercher ce que tu désires. David enze munkondo zona mauta ngapi barisha kuweka njuu yako akuti ni mahauta ya ngati wanafa katika chaimwe mauta ngapi beko barisha wanafanya renew ni mahauta ya ngati basi ta renew kwa jina lano. Hallelujah. Amen.
Ni maauta yangachi wapeleka hapo masacrifice kwa time hiyo. Tenga tuenda na mau. Mtumishi ule alisema afanye intercession asubuhi ya leo. Kapola Mungu atupasa intercession kuseni kwa lelo. Amukukuye po munapusa vizuri. Si mwenzi epo kwa mama na misa za bwino anakamba so. Kitabu cha Mungu. Buku ya Mulungu. Baba anaambia Joshua. Wamuza Joshua. Isitoke pa kinywa chako. Iyo buku isachoke pa kamwa kako. Kanza kukimedite busiku. Ambani kukanizira busiku ndi mukucha. Pamene uzalangiza desire. Imirida pa malembo. Mtakatifu atatenda kazi. Muzimo yera za sebeza nchito yake. Kama unashimama pa kuiwa kwako. Ngati mwayimirira mu nzeru zanu na kuziba kwanu. Kulipe chamene muzachita. Il faut manifester le désir. You have to show that desire. Tushibakirie mu slogan. Tsaride mu slogan chabe. Année year of fruitfulness. Akuti year of fruitfulness. Alléluia. Amen. Mais il faut écouter en application. Ifanika inkali mu application. Il faut ou désirer. You have to desire that word. Désir. Desire. Ambia roho yako. Uza mtima wako. Mimi napenda na mimi ni produire mafruit. Nilangize zipaso. Nishikue mtu ni unasemaka kule kwa slogan. Kamba chabe ngale slogan. Niimba imba chabe. Hallelujah. Amen. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Eko nina na wanafunzi wake. Aenda na disciples wake. Iko ni mu Mark na mkunji abantu kuna mfuata. Ili mbukula Marko na gulu y'abantu bakonka. Me mwanamke mmoja eko na mtoto yake mwenye kufa. Koma mzimayi umoze na mwana wake umwalira. Anakuya wanakutana naye munjia. Abwera kumana na Yesu mkatika njira. Beko nenda kumujika. Waenda kushika mwana huyo. Mwana umozi chabe. Roho yake ilikuwa yenye kupasuka. Mtima wake nzo breaking iwa. Roho yake ilikuwa yenye kuvunjika. Mtima wake nzo otiolewa. Hallelujah. Amen. Est-ce que quand tu vis mwile situation wiko ngati mu living a mu situation amene mulimo uko comfortable oloro yako iko yenye kupasuka muri comfortable mu situation unapenda mtima wanu ni opwanyika kama uko comfortable if you are comfortable hauna kile utapataka there is nothing that you get iforo ifpasuke ufanika mtima wako opwanyike que le Saint-Esprit mzimo yeda abelenge apeleke mawayo. C'est le brave qu'on n'arrête jamais. It's the brave that you can't arrest. Alléluia. Amen. Amuta mwaretaka empire de Perse tapita. Ati kingdom ya Persia izapita. Baloji bota tabapita. Mfiti zonsa zabapita. Alléluia. Amen. Wanakutana. Wakumana. Na wewe kutana na Yesu Kristo mpitia maombi. Na imwe kumana na Yesu Kristo kupitira mapempero. Njoo utapata jibu. Kuti ulandire answer yako. Bale barikuwa namfuata Yesu kumkongo. Bamenenza mkonka Yesu kumbuyo. Barikuwa na mambo. Benze na nkani zao. Mais Yesu ashikubapa jibu pale. Kama Yesu sana bapase ma answers pamene hapo. Bale barikuwa nakuwa na ule mama na benze kupele na mzimai kuti wakashike. Barikuwa na mambo. Benze na nkani zao. Baba kujibu. Kama sawa na pasiwe answer. Ule. Kama huyo. Juro yake alikuwa ni kufuchika. Mtima wake ndio uponyika. Alikuwa na ile desire. Benze na desire. Ya kusema mtoto wangu arudie kumjima. Kama kuti mwana wanga utisidwe. It's my unique son. Est-ce que tu peux avoir ce cœur-là? Matimunga nkale na mtima munga huyo. Pour que fike pa récupérer ce qui est. Kuti mufikie ko tenga zamene ziene nkala zanu. Hapa pana mbari ya pasteur. Hapa si pari mbari ya babusa. Ni mbari yako. Ni mbari yanu imwe manje. Alléluia. Amen. Jacob anatoka ku Laban. Achoka ku Laban. Yote unakupa ni ma assurance ile unapasha kuwa nayo. Yonse nikupasa ni ma assurance mfanika kunkala nayo. Njoni mtu Mungu alimuchakula. Kwani Mulungu chakula leo. Ni muntu amene Mulungu anasanka amene anakusankani imwe lero. Unaweza kuwabia. Muzati ndimo wabwino. Ambia munza kwa soko. Auzeni ko ni waneba ndimo wabwino. Mungu anakupenda vile wiko. Mulungu akukondani mwamene muliri. Na anapenda geuze maisha yako. Ndiponso afuna kuchinja life yanu. Sasa position yako iko je? Manje position yanu ilipwanji. Amen. Anashikia Mungu anamwambia setoka. Anamvera Mulungu amuza kujichoka. Anatoka. Achoka. Ashikumulake Laban. Sana mulaile Laban. Na wakati anakuwa munjia. Pamene anafika mkatika rodi. Anafika quelque part. Anafika somewhere. Pa hotel. Pa outer. Ile baba yake bali achaka. Yamene makolo bake banasia. Hallelujah. Amen. Hotel ya mzuri. Outer ya bwino. Avant fike pale. Akaribe kufika hapo. Laban anaanza kumfukuza. Laban anamba kumupirikisha kumukonga mumbuyo. Hallelujah. Amen.
Mina kwambia. Nikuuzani. Siku ya leo. Siku ya lelo. Mungu anaisha kushimama. Mulungu anayimirira kudala. Bali bote wanakufukusha. Bali bonsa kupirikishani. Mungu atabajibu vile Mulungu azaba yanka mwana muyanka Laban. Mungu anaambia Laban asema. Mulungu amuza Laban akuti. Usipime kumenase mtoto yangu. Osaesa kumenyanisa mwana wanga. Usipime kusema neno lolote libaya kwa maisha yake. Osaesa maonse uipa mwana wanga. N'ose pas menacer. Osaesa kusamina. Ne dis rien de méchant. Chiri chonse contre mon serviteur. Kurika polo wanga. Na ndio vile Mungu anasema pa maisha yako. Ngevane Mulungu kamba pa moyo wanu lelo. Simu nalandire. Mungu anambia bale bote baloji. Mulungu auzama mfiti bonse. Bale bona kukombanisha. Wamena kumenyanisani. Mutaile ukunarudia. Muntawi amene mupwerera. Upei yako. Muziko lako. Unapenda kuposede bintu yako. Ufuna utenge zonse zionera zako. Mulungu amba kuwamenyanisa. Asema mutasema kintu chochote. Akutisimu za kamba chiri chonse. Choipa kuri mwana wanga. Amen. Na ikuye portion yako Ikale portion yanu muzina la Yesu Kristo. Hautanza kungopa baloji. Simu zamba kuyopa mfiti yai. Kama bari Jacob alianza kwenda Mungu anasemea vile. Ngati Jacob enze kuyenda Mulungu akamba muri iyo njira. Vile bari muchakula Jacob. Mwamene wana musanka Jacob. Vile bana kuchakula na wewe. Ndio wana nakusankani na imwelelo. Uko héritier wa Mungu. Ndimwe wana wa Mulungu. Mulungu akuzibani. Kuna bei mbele macho yake. You are precious before the Lord. Anafa pa mtandapo. Alikufa ni njuu yako. Anafa tukata imwe na ine. Sasa uleko na tumenase. Wamena kumenyanisa. Mimi na wewe tunabapatia opportunity. Imwe na ine ngeze wapasa opportunity. Katika imirira. Vile Jacob alishimama. Mwenye Jacob ana imirira nayo. Laban shikuseme kitu. Laban sana kwa nisa kamba wewe tilionse. Hallelujah. Amen. Tukirudia mu 1 Roi 13. Tikaverenga mu 1 King chapter 13. Ninda penda ile tuisome. Nizafuna tivelenge mafumo yamba chapter 13. 1 King chapter 13. Hallelujah. Amen. Tuanzie mbele mu Josué 14. Tikalibe kungena mafumo tienti ngene mbuku ya Joshua. Verset 6. Chapter 14. Kufika pa 12. Verse 6 up to 12. Joshua chapter 14. Verse 6 up to 12. Joshua chapter 14 from verse 6 to 12, the Bible read. Then the children of Judah came to Joshua in Gilgal, and Caleb, the son of Jephunneh, the Kenizzite, said to him, "You know the word which the Lord said to Moses, the man of God, concerning you and me in Kadesh Barnea." Verse 7. I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy out the land. And I brought back word to him as it was in my heart. Verse 8. Nevertheless, my brethren who went up with me made the heart of the people melt. But I wholly followed the Lord my God. Verse 9. So Moses saw on the day, saying, surely the land where your foot has trodden shall be your inheritance and your children's forever, because you have wholly followed the way the Lord my God. Verse 10. And now, behold, the Lord has kept me alive. And he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses, while Israel wandered in the wilderness, and now, here I am this day, 85 years old. 11. As yet, I am as strong this day as I was on the day Moses sent me. Just as my strength was then, so now is my strength for war, both for going out and for coming in. Now therefore, give me this mountain
of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out of, as the Lord said. And Joshua blessed him, and gave Hebron to Caleb and the son of Jephunneh as an inheritance. Hebron therefore became the inheritance of Caleb the son of Jephunneh, the Kenizzite, in this day, because he wholly followed the Lord God of Israel. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Taona determination, désir, desire, bravoure, courage. Ile ilikuwa na Caleb. Yenze na Caleb. Na njoo kile natafutika peko weye. Nje chifunika kuri imwe. Kufike pa hii ane ya fruitfulness. Kufika pari ino ye ya fruitfulness. Kuya mu mind yako. Mkala mkatika mind yako. Mukuye ile désir. Mkale na hiyo desire. Mukuye bravoure. Mkale na hiyo courage. Onani age ilikuwa na Josué. Onani age yenze na Joshua. Age ilikuwa na Caleb. Age yenze na Caleb. Pale Mungu alimtuma kufanya survey. Pamene Mungu anamtuma kusta spy. Marienda. Anaenda. Alitembea mu fidelite ya Mungu. Anaenda mu honesty ya Mulungu. Na shikongope kintu. Sana yope chiri chonse. Na alikuwa kuleta raporo ya byakweli. Anapoda kuleta ripoti ya zona. Na wakipila rileta. Zamena na leta. Joshua anamubariki. Joshua anamudarisa. Alifanya kintu abengine barileta raporo ya kudekuraje benzao. Ababena wanaleta ripoti yo sta discourage wanzao. Eske na wewe kuna dekuraje benzako mu kanisa mkuyenga? Mwatinai mwa musta discourage wanzanu kumanga mpingo wa Mulungu. Juu hapa shebote na mina mwe basha kututuma mkufucha survey. Isetonse wanatituma kusta survey kusta spy. Njoo tuingie mulandi ya Kanani. Kuti tingene mu Canaan land. Me sasa manje rapport kanile tukunayo. Ni report bwanje menetiri nayo. Caleb yeve yaritembea mu fidelite ya Mungu. Anaenda mu fidelity ya Mulungu. Akongope muntu. Sana yope muntu aliyense. Alisema kile aliona. Anakamba chamena naona. Na alikuwa na confiance na Mungu. Enze na confidence na Mulungu. Alikuwa na ile determination. Enze na determination hiyo. Na mwisho ya yote. Mukisiriza kwa zonse. Joshua aramubariki. Anamudarisa. Asema mwile mukini urifika. Akuti muziko unafika. Mina wakaburi itakuwa yako. Nakupasa zankala landi yako yo. Hallelujah. Amen. Weye imwe na miye na ine banesha kutuambia se imwaka ni yetu ya baraka. Banatiza kuti ino yeni yatu ya fruitfulness. Tutafika ako je? Tizafika ko bwanji kama tunakuwa na courage. Tikankala na courage. Hallelujah. Amen. Tunatoka mu dunia. Tachoka muzamuziko. Tunatoka mu bibaya. Tachoka muzoipa. Bile biku na décourager bengine. Zamene just discourage venangu. Unezi kuya mu kanisa. Mungankale zona muri mucheichi. Me unakuya pierre d'achoppement. Koma mwankala mwala wogwesa bantu mu temptation. Hallelujah. Amen. Bantu banataka kupeleka sadaka munene. Bantu afuna peleka offering nyaikulu. Maona mwambia senju ya nini? Akuza na mtifuata chani mzapeleka offering munga hiyo. Banataka kushita support kazi ya Mungu. Support nshito ya Mulungu. Wewe unaanza kubabariki. Imwamba kubweza kumbuyo. Mtu anakuya committed anajipeleka kwa kazi ya Mungu. Ankala committed azipeleka mu nshito ya Mulungu. Misemo yako inaanza kumtisha. Mawanu yamba kumutiola abwerera pampansi. Na kama kumwile atua. Ngati muri iyo attitude. Kama unashikia pale walitusomea hii maandiko yetu ya item yetu. Ngati mwenzi munamvera manana tibelengera mutu wankani wa ino ye. Asema ni second season walipatia muntu. Akuti ni second season wanapasa muntu. Ilikuwa ni second chance. Ni second chance. Njo alikuwa kuharibisha. Anaononga. Ashikuwa natosha mafrui. Senze kupasa zipaso. Fale bakate. Lezo kufunika kuchuba mtengo huyo. Kwa Mulungu amupasa nipata. Akuti letani nitiginye kumbari kwa mtengo huyo. Nitirireko manzi. Nikipaseko fetao ya bwino. Njo atoshe mafrui. Kuti apase zipaso zambiri. Kama wingari na dekuraja kabantu. Ngati ukari kusta discourage bantu. Mungu anakupa njo wakati. Zamena kupasa ni Mulungu kupasa ntawi.
akutirira ko manzi kuti uchinje karidwe uchinje character uone upwino wa Mulungu usaone tembelelo uchose tembelelo pa moyo wako manje ngati wasala na munkaridwe ya kudala tembelelo izankala pa familia yako niponzo nzambo kusta torment beba decision sa Caleb tenga decision monga Caleb. Aba tusema sasa ukukondane hauna kondane. Abastika mbagoti you are condemned, you are not condemned. But this theme where it's coming from. Inatokea ni ku second chance. Itokea ku second chance. Deuxième occasion. Ati mwai wa chiviri wanakupasani. Ndio ile wanakupa hii ande. Ndio wakupasani no ye. Beba yo. Tenga mwai huyo. Beba yo. Tenga chance hiyo. Kuiririra chance hiyo. Na msimu yera. Nifuna nione mzipaso. Caleb ashikone bunene bwa banakenyi sana one munjomba pena ugianti wabantu wa muri iyo munzi anasema banakamba kuti nilikuwa na 45 ans ati nenze na 45 years mais hapa ni una 80 ans hapa na 80 papita mayezi ngapi pale mpatia ile profesia papita mayezi yangati Mulungu anampasa uneneri huyo profesia wewe kuna 1 month manje hii mwe profesia ni na 1 month na 2 months chabe mwalema kudala anasema miko na nguvu sana kwa 45 na mpamvu mwameneneze na 45 years nisaenda unibariki tu ni darise chabe nipemperere uniambia niende niuze niende nikabebe biko vyangu nikatenge ziri zanga sema kwa amen kamba niko ni amen simama imirirani mumafunga banetaka mumapempero amene kupasana aina kazi ya bule banafanya sinchito ya chabe ne machita ni maganizo ya Mulungu wewe nchito ya wabusa amangala mafasting basta breaking wangena mu plan ya Mulungu wanvera mawa wa Mulungu maganizo ya Mulungu babwera watipasa 21 jours unakataa ngena 21 days wakana tutaleta ingine tizaleta ina ngasa kukosera uzakana futi mimi shone baraka inesino na dariso muri ja church swana sini darisika amen Caleb anakamba kuti inesini yopa balozi wa pakizazi mfiti za mbado misemo ya pakizazi wanakamba bila bulongo murishikia ifane munamvera dote mena munamvera bila barishika zamene banashika bila barisema zamene banakamba muri ndimo mwa witness ine juniko mtoto wa Mungu ndine mwana wa Mulungu nishakuzalikiwa kwa Yesu Kristo na bado mkatika Yesu Kristo alikufia ananifera mintengia nizangena nitazala nizabala nitakuwa na makuta nizangala na ndrama ile bariere yote mulieka baria yonse munafaka paribecha meneza chita pa moyo wanga nizapasa uneneri haleluya amen ndio maana nilisote Jeremie 1:13 that's why benza jumpira buku ya First King chapter 13 ndio kukwambia hiyo sasa kuti bakuuze ni manje asema le jeune prophète akuti young prophet banamutuma kwa Mungu banamutuma kuri Mulungu enda ku Betel enda ku Beteo kuambia pa ile hotel bako na bauze pari auta pane basebenzesa sema ile hotel mubaya akuti auta hiyo niyo ipa ilikuwa ni yangu ile hotel yenze ni yanga mais bananzo pelekea miungu ingine adoration pale koma wamba kupeleka sacrifices zoipa kutumilungu tupena tumifano ile hotel iyo auta abata peleka potena ansa swaza peleka bofuti sacrifice yanga itakuwa ni mifupa ya bobo izankala ni mabonzo yao ndio itakuwa pa ile hotel ndezankala pa auta ndio kwa portion yako mjina Yesu ingale portion yanu mzina Yesu Kristo ile hotel yote beko nafanya renouveler kila année iyo auta ni master renew every year ile misemo ilikuwa ni kadro ndio unatumikisha ati mawe amenemeza kusensa pana makadro nazo ya using nakuita leo nakuita na lelo bamba Mungu vile Jacob kuira Mulungu mene Jacob anamukuria Mulungu mkanisa vile kuira mapempelo mene kupasa bamba kazi ya Mungu vile kuira nshia Mulungu anaenda kupasa simama na bravuri yako imirire na mpamvu na courage itena muzimu wena kukambireko na itakuya bila Mungu anasema mu 1:13 isankala bane Mulungu akabila mu ile auta beko nasemea bibaya wewe auta bakamba zoipa wanasema bakamba followers babo bonjo batakuwa pale bonzo sankala pa auta hapo mifupa yabo mabonzo yao anakufunga miaka ya mingi bana kufunga miaka ya mingi ati bakumanga mayezi ya mbili hii mwaka koma inoye season ya grace season of grace
Il y a deuxième chance. Il y a second chance. Deuxième occasion. A second occasion. Ile Mungu anabeba responsabilité. Yamene Mulungu atenga responsibility. Asema mimi anyanze kuchumbula kumpembeni. Ineneka na digging kumbari. Umupe Mungu occasion. Pase Mulungu occasion hiyo. Umupe Mungu chance. Pase Mulungu chance hiyo. Ujipeleke kuko Mungu. Sipelekeni kuri Mulungu. Ujachilie kuko Mungu. Simasuleni kuri Mulungu. Na Mungu atakupatia. Mulungu azakupasani zamene mfuna mkatika mtima wanu. Ujikonfie mukazi. Sipelekeni mchito ya Mulungu. Hallelujah. Amen. Napenda kumaliza. Nifuna kusiriza. Tembea muboka ya Mungu. Enda mumante ya Mulungu. Tembea musauti ya Mungu. Enda muweti ya Mulungu. Tosha boka. Chosapo manta. Tosha doute. Chosapo kudauta. Kuya na confidence. Nkala na confidence pamene uliri. Wakati ni ya Mungu. Ntawi ni ya Mulungu. Yenjo anajua. Even ndi aziva. Ona Caleb. Alikuwa na miaka ngapi ndio afikepo? Enzene mayezi angati kuti afikepo. Ndio posede kintu yake. Kuti atengeza meneze zake. Na kulikuwa binini bile bilikuwa mu maisha. Nizichani senze mkatika moyo wake senze kumufarizira. Bile bikuna kongopesha wewe mu maisha. Nizingati fane fiku yo fiane mkatika moyo wanu. Unashikia hivyo voice. Fane mu mamvera voice ane mu mamvera. Kama unaishikia. Ngati mwaimvera yo voice. Problem yako nebewe na kwa munene. Kani yanu ya kula no kula. Kama unafuata histoire mzuri. Ngati wakonka story bwino bwino. Bile bibantu bilikuwa bile Caleb aliona. Hivyo ma giant vile Caleb anaona. Bilikuwa binene yaranzo kuonekana saka kamuchi. Venze ma giant events kaoneka kama kangono chape. Na nini ilifanya yeye kuonekana kamuchi hivi asema mimi nitabafukuza. Ni chani chinalenga eve aoneka munga kamtengo kangono swa kama tinza pisha. Le combat est à l'Éternel. Kondo ni ya Mulungu. Si atuko. Si anuye. Kondo ni ya Mulungu. Vita ni ya Mungu. But wewe kuya connected kuko Mungu. Koma be connected to the Lord. Kuya connected Kalani connected kunchito ya Mulungu. Kuya connected ku kanisa. Kalani connected ku chaichi. Fanya kile kanisa inatafuta. Stani zamene mpingo wafuna. Tembea by all means ulete amani. Endani by all means mulete mtendele paliponse mzaendera. Mupeleke habari njema. Pelekani umboni wa bwino. Mutafute glory ya Mungu hapana. Sakilani ulemelelo wa Mulungu paliponse mzaenda. Tafuta Mungu akukontrole. Sakilani Mulungu akutungululeni. Na pale Mungu atatawala maisha yako. Pamene Mulungu azatika mkatika moyo wanu. Yeye ndio ataperse. Even there's a breaking azonse. Na utabeba kile na kwake yako. Muzatenga zonse zoendera nkala zanu. Tukasoma tama tukasema l'Éternel s'élève le dernier. Mon rédempteur s'élève le dernier. Mam katika mawa Mulungu akamba kuti my redeemer shall stand at last. Na leo anesha kushimama. Ndiponso lelo ni oyimirira. Hautakufa. Simu za mwarira. Amen. Hautakufa mwile condition. Simu za mwarira mu condition amene mulimo. Hapa mimi nashimama shitasema bien. Apa niona manga simu ni vesa bwino. Hautakufa. Simu za mwarira. Au yabeba kile Mungu anakula. Mukaribe kutenga zamene Mulungu anakula ilani. Hautakufa. Simu za mwarira. Au yaona bukubwa wa Mungu. Mukaribe kuona ukulu wa Mulungu. Hautakufa. Simu za mwarira. Au yaona mkono ya Mungu. Mukaribe kuona kuanja kwa Mulungu. Hautakufa. Simu za mwarira. Au ya recupere kile mukaribe balibeba. kutenga zamene banatenga pa moyo wanu. Hautakufa. Simu za mwarira. Hautalamusha kile balishika. Mukaribe kuusha zamene banashika. Kushikala. Niponso kunkala. Ndani amani. Mukatika mtendere. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Mungu amibariki. Mulungu akudariseni.